Ó, keén asó báiyain, gom asó né? Ite engori bokera. Ei Mother's Day-t maiyafua ókkole ki ki goijjé, iín añára internet ot mane ar ki mone goijjé niki? Ite keéngori guzoredde? Mother's Day-ttú ite keéngori guzoredde, hé, cóu buijjó né? Fúni saiya, itar clip fúni saiya. Liyo, eçé engori Facebook or mazé ki noóitam, active no táitam. Active táidde ekmattoro feçor gíno soli zargói, nizor mane ki hár 100 follower e 19 gónthar mazé 2.4K viewers óiye. Éilla video aññí manúicor keéngori añár audience ókkolór, follower ókkolór, friend ókkolór keéngoriyoré bodnam goríyum. Hás goríyoré bicí dhoóñr aziya ohoman aiccé, kiyólla hoilé onorá zaiyóre añár ze The Arkan News channel zibá asé íba. Fúno né báiyain, héngori hoóite maiyafua ókkole zena goijjé de, añáráttu video internet or mazé deikkí, buijjó né? Internet or mazé ite video goijjé de yián, maiyafua ókkole zena gorédde yián bekkúne deikkí, buijjó né? Ite keéngori bokedde? Giyé goi, loi giyé goi, oinno gorér gorér Rohingya ókkolóre Facebook company oddúa oinnai gorér. Kiyólla hoilé honókkan oboido video notulí baade añár page or mazé becá becí follower óilde yíanolla bóliyoré. 12,000 añáttu ek macór mazé follower óile onorá beggúne zano. Yíanor karone aziya aññí ziyán néki éçe ekkán ATM card nódite, nódi, toi ehón añár zibá page asé, page íbaré ítara foóila ek macólla ki maijjé, dheng maijjé, oboido video tuillós, añárár community eilla óiye, oilla óiye, ikká dikká hoói baade. Toi aziya e video foóila cúrur mazé profile oré añár ki gorí félaiyé, hack gorí félaiyé. Yár baade page cúa onoggán ki gorí félaiyé, cancel gorí de félaiyé. Tóile ekkán uán hoitó saidde, Rohingya hoóde ibálla. Toi beggún soli zargói, kintu ekkán jinis ki. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Manúicottú gal ekkán asé, zeilla mone hoó éilla éilla, ene gail ditiyo no báfe, hálottan soó saiya. Ói, ói, ibá aññí bóli hoó niya, añár ségal ibá loi boner bóli hoór. Toi añáre de nosiné de éilla manúic bicí hom asé, yálla dilé. Fol hoóde ibáre de fate siné uá. Toi añára zikká ikká mone goró, añárar fís dahái, muk dahái, añára de maincólloi surasuri dhíkka hotá hoói nozaní sáfuá. Toi ibáre aññí bóli hoór. Toi onorá zedúne sinó uá, ze úzur guaiyé néki eçé mohíla modorasa né, mohíla mottob né, kiyór mazé keén keén gorédde yá. Éçe dóijje dóri maáni ki añáre ki gorér, añáre bazar, éene gail diyaiyér. Toi gom manúic ziíne iíne de deriya gail, toi cúkuriya becá-becí. Toi onorá ekká gorí video gán share gorí do.